Ferḥeɣ s wejdid i d-snulfan yizmawen-nneɣ i d-trebba tsedda. Mkul yiwen amek i yettnaɣ ɣef teqbaylit. D acu kan, la catégorie-agi ttnaɣen s lmux-nsen d westilu d twerqet. Rnu ɣur-s la technologie. La vidéo am tagi, bɣiɣ ad taweḍ akk ar Leqbayel, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Alukan d lebɣi-w ad taweḍ 1 million de vues, 1 million de partages. Amek? Ma nezmer? Bien sûr nezmer. Kemmi a kečči i d-yettmuqulen, ad d-tɛeddiḍ s yiwet yiwet sagi, j'aime, commentaire, favori, partage, surtout, surtout republier. Ma tebɣiḍ ad tabuniḍ, les vidéos i d-itteddun ad k-ɛejbent akteṛ. L'application i d-développin yizmawen-nneɣ, nekki akka i sen-semmaɣ ukraren, d tin ara ken-yeǧǧen ad tkemmlem leqdic s teqbaylit. Ama d le contenu deg TikTok, ama d les vidéos, ama d kullec sur les réseaux sociaux. Yiwen d nekk, téléchargiɣ-d l'application u testiɣ-tt. Vraiment, je leur tire chapeau. Tura yeggra-d kan amek i nezmer ad ten-récompensi wigi i nɛettaben akka f l'application am tagi. Amek i nezmer ad sen-nefk afud i wakken ad kemmlen leqdic deg ccɣel-agi. Yerna d ayen isehlen mliḥ. Ad tkecmem akk ar Play Store, u ad truḥem ar la barre de recherche. Ad tenskrim Lmed taqbaylit, u ad tt-id-téléchargimt. D tagi d la récompense i tzemrem ad sen-tefkem. Et par la suite, d acu ara yeḍrun? Ad d-alin deg le classement deg le Play Store. U le Play Store ad sen-d-yefk la récompense, neɣ ur neẓri ara amek i tt-ittxelliṣ. U ncallah, ncallah ya Rebbi ad ččaren les comptes-nsen. Méritin. Tanemmirt-nwen.